Rada liarnya. Ngobrol kenal nih. Rada liar ya, Bay. Untuk melakukan riset misalnya. Di UK dana riset tuh jauh lebih besar. 3% dari APBN-nya. 3%, APBN-nya juga lebih besar ya kan. Kita itu persentasenya lebih kecil nih dibandingkan negara ASEAN ya. 0,25 cuman Mas. Iya. Gitu. Dibanding negara ASEAN pun lebih kecil. Nggak usah ngomong UK lah. Gitu ya. Singapura aja lah yang dekat, atau Vietnam bahkan kita di bawah itu. Oke, tapi kalau mau lihat, because the devil is in the details, bagaimana dana riset ini dipakai? Riset Indonesia dipakai, mohon maaf, mungkin teman-teman saya nggak berani ngomong gitu ya. Itu seperti beli barang, procurement jadinya. Kan dari LPDP misalnya kan. Jadi riset itu dananya dipakai seperti orang memakai beli barang. Nanti BPK terlibat di situ segala macam. Gimana nih riset duit negara udah keluar, hasilnya mana? Kan gitu. Padahal riset secara natural itu kan resikonya tinggi. Iya. Waktu saya misalnya, saya mau detail di sini supaya orang pada tahu. Saya misalnya mau mengajukan proposal untuk dihibahkan dana riset. Pada waktu saya nulis proposal sampai ditentukan mendapat dana hibah itu, riset frontier udah berubah. Ya kan tadinya saya mau ngeriset masalah A. Ya kan dalam hitungan bulan masalah A itu udah nggak relevan, saya harus berubah. Gitu. Itu dalam hitungan bulan. Jadi biasanya ada fleksibilitas dalam penggunaan anggaran untuk melakukan riset. Papernya tadinya dijanjiin 1 bisa nggak ada atau bisa 2 bahkan sekaligus gitu ya. Spending dana risetnya tadinya mau beli komputer jadi nggak jadi, beli yang lain. Hal-hal detail mikro kayak begini itu di Indonesia jadi masalah. Contoh yang agak konyol nih Mas ya. Tulis di proposal dana riset LPDP saya mau riset bidang ini. Kemudian dicek dananya dari BPK. Kemudian BPK melihat sebagai birokrat dan melihat riset sebagai procurement, ya kan? Dananya udah segini, kok papernya udah ada sebelum dihibahkan dananya. Orang di UK pasti bangga kalau begitu. Udah berarti gua hebat dong. Gua ngelakuin. Iya, itu bisa jadi masalah di Indonesia. Oh, ada konsekuensi hukum, Mas. Oh iya dong, mesti balikin duitnya. Oh, dosen-dosen suruh balikin duitnya. Kayak begitu. Karena temuan BPK ini. Karena temuan BPK. Wow. Nah jadi permasalahannya di situ. Riset di Indonesia dana hibahnya, saya sih berharap sekarang karena Pak Menteri, Wakil Menteri semuanya diaspora dan akademik ya. Mereka harusnya tahu persis tentang masalah seperti ini. Gitu Mas Bro. Itu belum ngomongin beli barang kah? Barang setelah 3 bulan atau setelah 3 tahun itu harus dikembalikan, nilai jualnya seperti apa? Karena rada liarnya. Ngobrol kenal nih. Rada liar ya, Bay. Cuman setelah dengar ini Kang, saya tuh jadi ngerti loh di Indonesia kenapa tidak punya teknologi. Nah karena kampusnya tidak melakukan riset dengan baik. Nah, Jessica tadi bilang melakukan riset itu dianggap procurement pengadaan barang maksudnya teh. Sedangkan pengadaan barang kan, ya misalkan kita pengadaan untuk alat elektronik, harganya sudah jelas. Ya istilahnya mah segalana udah jelas gitu. Sedangkan riset kan ayeuna abi hargana tuh fleksibel kan. Misalkan ya ayeuna abdi hoyong ngariset tanaman Rafflesian arnoldi teh nya anu terkenal. Ketika orang minta anter kan hargana tidak tentu. Kumaha nu hoyong nganter we. Ini teh sudah terjadi dari dulu kan. Sok ayeuna Akang tos lami Albert G sudah berumur. Indonesia kira-kira gaduh teknologi naon nu pernah terkenal naon aya teh Kang nu kabayang. Saya mah hafalna dana hibahna gitu. Kumaha sok bari mah. Kumaha eta dana hibahna? Pan hibah ngaranna ge nya. Hibah riset kedah nama. Iya. Nah, itu dia ya kan yang jadi kendala teh kadang nama kan hibah riset teh digunakan untuk riset apa hasilnya. Nah, di orang mah jadi pengadaan barang kan eta teh. Bahasana hukum hibah teh. Jadi hibah riset teh harus mengikuti ya jika tadi katanya perubahan ya riset ke beberapa bulan kemudian harus dirubah. Riset lagi acan dirubah, duit turunnya. Duit malah can turun. Liar saya mah. Liar. Makanya soalnya abdi ketika mendengar ini akhirnya ngerti paingan gitu loh. Soalnya kan banyaklah negara lain misalkan yang abi dengar di Jepang kan kampus-kampusnya itu menciptakan teknologi kan, itu kan dana dari riset, selain dana dari pasar, dana dari pemerintah juga. Di kita mah pada nggak berani yang kayak gitu teh. Ya saya mah balik kan udah dana hibah, kayaknya udah paham.
dana hibah kan hibah kudu dibalikeun deui. Nah, itu teh jika kebenaran ya mah aturan administrasi sih nya. Jika ternyata dana tersebut teh penggunaannya kan jadi pas urang bade riset kan ada mau proposal heula nya pendanaan kanggo A B C D sadena teh tos detail deh. Begitu pas orang ngajalankeun ternyata nya sigan tadi cek abi nyungkeun anteur ka dieu kan urang teu tiasa nebak sabaraha hargana. Lamun tidak sesuai kudu diuihkeun deui di urang mah danana teh. Karena tidak sesuai. Kumaha deuk maju coba ai kitu teh. Iya nu rame ayeuna nya meuli naon teh? Komputer. Oh, Chromebook. Chromebook. Atau liar saya. Abdi ge sempat liar Kang. Soalnya akhirnya ngedengar dari BPKP sekian ya dari Nadiem Makarim. Tapi akhirnya ada yang meneliti itu teh. Jadi Nadiem Makarim kan sebagai menteri emang menentukan sih apa yang akan kita gunakan segalanya. Tapi kan menentukan harga ya e-katalog. Nu milarian vendor lain manehna oge. Tah teh liar oge. Di urang mah kitu begitu anu rada pinter siga ieu Kang nu lamun akang terang bahasa eta teh Indonesia seakan membuat mobil listrik. Sempat ramai zaman dahlan kan. Kita tuh kan ngambil anak sami siga diaspora namanya teh Ricky Nelson siapa gitu lah ya. Dia tuh pernah kerja di Jepang punya beberapa paten. Jadinya paten yang diakui dunia tentang mobil listrik itu. Dongkap ke Indonesia kan. Oh, naon teh. Ayeuna teh di Tasik ngadamal. Jadi mana teh siga ngadamal sekolah duka formal, duka informalnya ngadamal sekolah pokoknya barudak Tasik diajarkeun tentang teknologi ku si Ricky Nelson eta teh. Tah di urang mah kitu. Zaman bahasa eta Kang abi ge nonton di Kick Andy. Di Kick Andy teh ada sempat datang namanya Profesor Ken Kawan Sutanto. Dia tuh ilmuwan yang belajar ke Jepang, penelitian di Jepang, uih deui ka dieu. Dia tuh cerita di Kick Andy, saya di sini nggak punya kerjaan katanya. Jadi nganggur, kaditu ditendang ka dieu gitu. Dicanak deui lah ku Jepang. Tah, ayeuna lamun riset kan di kita teh ada juga pembelian anu juga alat bencana nih. Iya. Nu di laut. Iya. Nu di gunung ya. Tapi di urang mah begitu bencana teh bencana we pemberitahuan. Riset teh lantai mun beli alat apa namanya? Nyata nu sinu tektonik Kang bae eta lah. Detektor gempa. Ada juga di Jepang mah ya. Berapa menit dek? Nyung. Bencana terjadi. Iya. Di urang mah rusak heula. Ya. Barjeng teu beres, teu beres. Itu tuh salaras nama pernah Abi pernah nonton podcastnya sama Bagus Mulyadi ngebahas itu dengan profesor ahli ya, yang itu di riset dulu nggak? Harusnya mah iya kan. Kenapa harusnya iya? Karena Indonesia memang rawan gempa. Terutama Jawa Barat sangat rawan gempa. Karena kan Bandung teh di sebatna teh masih danau purba yang belum mengeras. Ya. Jadi kan rawan pisan gempa ya goyang sakedik. Jadi maksudnya di mengerasnya misalkan gempa kuduna hiji skala Richter, lamun di Bandung mah tiasa jadi 2 bisa tiasa jadi 3. Karena ada oyag teh handapna. Eta teh kada nama diteliti. Nu ieu lucu ya Kang. Dunia itu berhutang ilmu bumi kepada Indonesia. Berhutang ilmu bumi itu maksudnya teh tadi ngebahas dia tentang tektoniknya, tentang gempa. Kan di urang teh aya mitos nu lamun gunung laut kidul ngambek cenanya si Nyi Roro Kidul teh aya hubungan sareng penjaga Merapi. Jadi lamun gunung si laut kidul na oyag, gunung Merapi ge pasti meletus. Kan aya urang ngebaheula mitos eta teh. Tapi ternyata tahun 60-an ada perahu Amerika lah ya, peneliti Amerika mariksa tentang eta teh. Diantarna ge tah eta nu cek abi riset, diantarna ku ahli spiritual kan di Jogja teh. Diantar ku ahli spiritual ke Gunung Merapi di tempat tektonik nu sangat kuat, dirinya teh sesajen. Jadi sebenarnya mah korot urang baheula teh geus apal. Meureun baheula mah nu kitu teh disebutna riset, cuman ku urang mah dianggapna eta teh mitos. Padahal ternyata dari si laut selatan ke Gunung Merapi teh emang aya jalur tektonik eta teh. Cuman karena urang mah meureun teu tiasa ngailmiahkeun disebat we. Oh Nyi Roro Kidul keur ngambek tah kitu. Nah, ayeuna mah jeung eta oge. Wah seueur siga ayeuna we Kang. Abdi ge terangna teh akhirna karena abdi searching nya. Rocky Gerung kan, dia tuh punya adik namanya Grefo Gerung. Dia itu sama di Jepang neliti tentang rumput laut.
rumput lautnya itu dia tuh lagi neliti apa saya lupa, rumput laut ternyata sisa rumput lautnya teh sama si graphite dibikin untuk kertas. Kertasnya ternyata lebih bagus daripada kertas yang kayu kan. Padahal lamun eta teknologi dianggo ku Indonesia, ku seluruh Indonesia, kayu geus moal dibabadan deui ke kertas. Tapi nah henteu dikembangkan. Kan eta nu jadi masalahna. Jadi dinamikana teh dinamika politik di dia mah kumaha nya. Tapi memproduksi mobil sudah ada yang bisa. iya. Sudah ada yang bisa. Izin dipersulit. Nah, juga rokok lah ayeuna. ya. Kumaha rokok. Rokok nu produksi rokok model Iya. gitu meureunnya. Ya sama meureun kan sampai ayeuna izin tidak dikeluarkan. Itu kan rokok-rokok cukai, padahal saya lihat di berita model gitu kan. Iya. Itu kan perlu di riset meureun. Nya, pasti. Pajak rokok lumayan. Betul. Gitu. Kenapa tidak diizinkan per itunya? Nah, iya. Itu kan riset oke meureun sebelumnya. Betul, pasti riset. Kumaha rasana, kumaha produksina pasti di riset sadayana. Ya, orang bingung bareng ya berarti nya. Clear rek ngariset nu mana urang teh. Kira-kira kumaha? Sanes riset hunggul Kang, nya sigana tadi abdi ngadongeng. Aya pelatih silat. Bule muridna teh. Sedangkan manehna gitu nya nya manehna nyeros tatang gak ralim tuh. Eta kumaha kan eta kedah di riset sabarna mah. Mulai silat ada beberapa aliran gitu kan. Karena eta tuh ilmu yang bisa kita sebarkan gitu. Tapi di urang mana hanya dianggap pokoknya ilmu nu aya di urang dianggap nanti mitos kan. Karena dianggap tidak ilmiah. Nah, lamun gelar doktor di urang eta kumaha? Nah, lamun eta abdi rada kirang terang ya salaras nama. Eta nu penemu kan nu kali itu teh. Upami dokter mah belajar S3 aja sih itu. Harusnya sih penelitian, harusnya mah penelitian tapi duka abdi teu terang. Soalnya ya kayak yang saya dengar dari Bagus ya, nggak tahu bener nggak. Kenapa dokter itu penting meskipun dia misalkan maksudnya tidak menghasilkan apapun, seandainya mana pernah penelitian gitu loh. Ketika mana pernah penelitian kan ngajelaskan itu benar gitu. Ya. ID kita makan nya liar. Soalnya abi karek terang pisan iya ternyata abi karek terang ketika riset dianggap pengadaan barang eta tos mal tiasa. Siga nu tadu kabi nyarios Kang ayeuna bulan ieu wah misalkan sedang ada K-pop misalnya K-pop si A ieu kudu diriset nah pengaruhnya sangat besar. Air riset ngantosan dana lami begitu tos 3 bulan tos gentos teh geuning nu populerna. Tah jika ayeuna penemuan teh Gunung Padang ya. Eta masukna riset naon tah uangna uang hibah naon eta nu karitu. Eta teh salaresna mah kadahna hibah. Jadi penelitian Gunung Padang nu abi tidak mendalami cuma yang saya dengar gitu nya. Berita kita oke. Cuman awal-awal tapi sekarang dihentikan tapi sekarang sudah mulai lagi katanya. Soalnya Gunung Padang itu dianggapnya kan situs megalitikum katanya sebenarnya berarti lebih tua dibanding piramid. Kedah nama. Tah eta teh risetnya yang kayak gitu kan. Meriset jadi apa yang diriset dari hal tersebut ya. Teknologi zaman dulu yang ada di sini teh teknologina naon wae. Terus teh peradaban yang ada di sini zaman dulu teh aya naon wae. Eta berarti kita diteruskeun meneliti gunung eta balik di kadana hibah meureun. Sigana sih nya tah. Aya abdi ngadangu mah saurna diteruskeun deui aya nembe beberapa tahun ke belakang nembe diteruskeun deui. Cuman hasilnya apa masih belum tahu sih. Riset jeung dana hibah mah kepikiran teh. Itu sih. Banget kepikiran teh. Tuh. Dana hibah teh lamun di luar negeri kan dana hibah teh sebenarnya sanes di pemerintah hungkul. Jadi perusahaan-perusahaan teh suka ngasih juga jadi misalkan abdi ngadamel pabrik motor. Abdi teh kerjasama jeung kampus cik pangarisetkeun lah ieu meh misalkan bensina, energina beki sakedika eta teh masihan ka kampus cuman di orang kan tidak berjalan oke. Narima jadinya. Nya, narima jadi di luar. Makanya kita mah nggak punya teknologi. Terpercayanya. Jadi kita mah tidak perlu dana riset, dananya dana cukai, dana pajak. Makanya sebenarnya mah riset yang paling utama di negara mah sebenarnya riset kan. Nah, negara maju atau enggak kan dengan riset. Ayo nyarioskeun politik mah ya sudah lah ya gitu. Tapi kan riset. Jadi abdi mah bahasanya setas nyarios yang abet ketika kita membicarakan makna ini kan, makna negara lah.
Lamun tiba-tiba besok Indonesia nggak ada, dunia kehilangan apa? Apa tah? Apa tanya? Jawabannya apa? Ya, itu teh ketika kita membicarakan maknanya, lamun misalkan orang nyarios Indonesia paru-paru dunia, Brazil sami. Ngomongkan rempah-rempah, India sami. Oh, ini lebih. Iya. Berarti kan sama-sama riset dari teknologi apa yang dimiliki oleh Indonesia. Coba mun Jepang tiba-tiba anjing tak aya. Kan alat elektronik kebanyakan dari Jepang. Namun Jepang hilang, berarti hilang alat elektronik di dunia ini. Namun Indonesia hilang, nah untuk hilang. Tah eta makna eta teh kan. Makna Indonesia. Liar aja. Mending riset, mending henteu ya. Harusnya mah riset. cekap mah riset. Nah riset soalnya kieu Kang. Mana nu riset gilir kudu hibahna. Eta jadi industri harus terlibat kan cekap dia mah. Lamun teh nya administrasina dirobi. Nah kieu penting riset Kang. Sampai sekarang Cina tuh belum punya, Cina mainlandnya maksud abdi teh sanes Taiwannya dibentenkeun. Cina nu ieu teh belum punya teknologi semikonduktor, disebutnya semikonduktor nu IC kitu nu kahareup. Tapi kan semua alat elektronik sekarang sudah pakai semikonduktor. Cina mah teh acan gaduh nah karena risetnya telat. Lamun misalkan abdi jadi Cina ya, tiba-tiba hoyong berkembang lah. Kan ku negara lain teh langsung di-cut meureun da mung dielehkeun. Kumaha cara ngakatna teknologina ku urang ditahan. Karena orang teh boga riset tah dikitukeun Kang. Jadi selama dicekek lah ku negara lain teh. Kali ya. Ya. Erek nyambung ya teh otaknya, tapi asa teu nyambung. Masalah riset teh gitu soalnya. Untuk orang-orang seperti kita, nya maksudnya kita kan grassroots lahnya, anggapnya grassroots. Ngomongin riset mah kesana jauhnya Kang. Jauh gini. Tapi Abi pernah iya mah tinu warkop ya ketika Indonesia teh mau bikin mobil cenah. Kan orang Indonesia ngomong, "Rek naon nyin?" Meuli ge masih sanggup ya dah. Urang mah kitu mikir. Balik deui kanu alat deteksi gempa Iya. ya. Kenapa gitu orang bagian naon eta gempa teh? BMKG. BMKG. Ari mau gempa, Iya. tidak pernah ada pemberitahuan untuk gempa. Begitu nges gempa, hati-hati gempa susulan kedua, ketiga, kayaknya mau nanti mana? Ya, berarti kan tidak punya alat deteksi, Iya. tapi bisa meyakinkan bakal gempa susulan. Iya. Riset itu nukar itu. Mungkin itu tuh hasil riset sebenarnya mah cuman kita tuh mungkin terlambatnya Kang ya. Kalau riset kan butuh alat oke meureun. Nyata alat eta nu di riset teh kan. Nya alatnya pan eueuh ya nanti. Lamun aja. Ya, tiap mau gempa pasti ada. Pasti kan pakai siga Jepang lahnya. Ini mah udah gempa baru bisa ngomong susulan. Nah, berarti penting nih risetnya penting kan. Ih, Tapi nanti. Jepang makan 5 menit, hitungan menit. Ya. Si aba-aba gempa nih, Betul. tsunami, ya, ada yang lari dikit. Iya. Ini kayak Aceh, tahu-tahu habis. Iya. Di kita mah jual tiba-tiba bencana, we dianggap bencana. Udah bencana tadi sing-singan deui nya. Nah. Susulan. Nah, padahal apa yang disebut bencana, Kang? Naon bencana teh? Padahal kan yang nyarioskeun gempa, eta kan fenomena alam kan. Menjadi bencana ketika ada korban manusia. Lamun teh korban manusia mah nya fenomena alam eta mah. Ya. Yang dipelajari. Jadi bencana mah bagi manusianya. Iya, bagi manusia ketika ada korban manusia eta dianggap bencana. Lamun teh fenomena alam eta mah. Iya. Ayeuna keur rame Kang, lamun ngadangu manu naon anu di Lembang teh orai tapa. Oh, Lembang orai tapa. Nya ngadangu meureun nya aya gonjang-ganjing nu. Masih nu aya sungai nu tos belokna jauh, aya gunung nu sudah mulai meninggi. Eta teh kan sebenarnya namanya lamun orang dek ngariset teh gitu. Dan ternyata Abdi pernah ngobrol sareng ahli geologi lah. Kang Uce namanya teh. Ternyata nu lebih bahaya mah dibanding orai tapa teh. Jadi aya kita disebutnya kan sesar Lembang ya. Ya. Sesar Lembang teh nama saurna di tengah, dia teh sesar Cibangkong, sana teh itu sesar naon gitu. Jadi ketika sesar ieu justru penyeimbang orai tapa teh. Jadi sanes nu kuduna dikhawatirkeun. Justru nu dikhawatirkeun mah ayeuna teh nu mana teh pasir impun nu di luhur teh. Ya itu kan Lembang oke masuk. Nya Pasir Impun Lembang. nya kalau tapi sanes pasir impun namina teh disebutna teh naon nya?
batu lonceng. Oh iya batu Tah, lonceng. saur ahli geologi eta mah eta teh tos mulai dugul kan. Di pasihan cenah hujan 4 hari berturut-turut. Wah, ripuh eta mah. Ya tuh daerah dinya ini jadi komplek. Nya, saur ahli geologi eta dibanding orang sasar emang lebih bahaya mah eta. Yang lebih dekat dengan kita cenah. Eta teh kunaon diteliti kan. Jadi diteliti penelitian apa yang harus digunakan? Lamun misalkan kondisi ayeuna siga kieu, tanpa ada penanaman, tanpa ada perbaikan, jika ada kejadian ini akan berapa lama? Jadi kita teh bisa memodelkan gini, lamun hujan 2 poe kumaha hasilna, lamun hujan 4 hari kumaha hasilna. Eta teh tiasa dimodelkan, eta teh ku riset. Kedah nama. Salieur selain ilmuwan mah nya. Abi ge pedah we ngadangu teh ya kan. Kan saya mah penyambung lidah rakyat. Iya teh ngajelaskeun secara abi ge lieur kan tapi dikupingkeun. Kieu maksudna teh. Karek kok abi Ya dijelaskeun. dana hibah jadi masalah. Nya. Penggunaan administrasi berarti eta mah Kang. Jadi lamun rek dibenerkeun ya mah kudu ti mana berarti ya Kang kira-kira. Jadi bencana dana hibah. Jadi sebelum bencana teh kabeh dana hibahnya. Sebelum bencana dana hibah Ya. bencana. Setelah jadi bencana keluar dana hibah. Iya, penanggulangan aja. Aduh, makan sok lucu gitu di Indonesia banyak. Padahal lamun nyarios jelema nu pinter mah da seueur atuh kan. Oh, nya di orang palinter atuh. Nya sih ge orang Indonesia. Tapi di luar diakui di dieu teu. Jadi salah di mananya kita sudah tahu lahnya gitu. Cuman ada orang eta nu nyeun abdi kesal jadi warga sipil teh Kang. Urangnya salahna di mana, urang padahal kuduna kieu tapi teu bisa ngalakukeun naon teh geuning. Ngabagel teh teh. Bersuara gitu bisa. Nah, rek bersuara kalau ka dipidana. Jadi kudu kumaha tuh? Nah, enak mah kieu we urang ngobrolkeun nya buku. Aya nu ngadangu mamoan teu seueur mah teu naon santeuna aya lah gitu. Semoga kita tuh menjadi percikan api untuk kebakaran gitu lah. Anehnya kemarin sesar Lembang, Nya. diteliti henteu. Ditelitinya. Ayeuna sesar Lembang udah berapa kali kita mendengar waspada. Iya, betul. Teliti itu. Ya, tapi tidak ada informasi yang nyampe ke masyarakat gitu nya. Tah. Eta teh kedah naon fungsi kampus kan. Abi ngadang oge nya teh ieu. Kan manehna di Inggris. Jadi di ditu mah sistem nanti kan ketika ada sesuatu, anggaplah contoh Covid atau tadi gempa ya. Ketika ada Covid terjadi seperti ini, kan masyarakatnya teh apal ya? Kudu nanya ka mana? Kudu nama ka kampus. Jadi kampus yang menjelaskan. Kan soalnya ketika kita Abdi gak pernah kuliah, kita tuh punya tiga prinsip ya, 3 poin sebelum jadi mahasiswa. Kita tuh agent of change, social control, sama iron stock. Jadi no agent of change kita harus jadi agen perubahan gini kan. Mun orang jadi mahasiswa, orang teh harus membawa perubahan gitu. Apa? Terus agent of social controlnya si Genu tadi ketika ada Covid, ketika ada apa, orang teh kudu nu ngajelaskeun ka masyarakat. Ini teh seperti ini gitu menurut ilmu teh kayak gini. Orang mah da ti pemerintah, geus mati pemerintah, data lengkap deh. Ti si ieu kieu, ti si ieu. Coba warga orang tentuna belarian ka mana? Ka ulama. Lamun teh ka saha, ka dukun. Tapi kan lain paragina atuh aya naroskeun Covid mah. Kok mau naroskeun karyanya? Di orang lieur pisan bener. Jadi rek ngabenerkeun ge. Tah, ini balik deui kanu peneliti Covid teh. Ya. Asa ada nu neliti dan nuturkeun batu. Itu bener. Kieu. Nah. Abdi ge curigana siga kitu siga. Ngantosan ti WHO urang mah. Iya. Instruksi. Padahal ayeuna kan tos aya nu kamari teh anu abstain file. Ya. Ternyata kan Covid tuh rekayasa yang dibuat. Covid mah meureun beneran ayanya. Cuman untuk menyebarannya itu direkayasa. Sama juga Covid itu mah teror mental. Biasa jadi. Kalau pemerintah bicara kan orang merasa teror mental. Iya. Kering. Perasaan itu sakit. Nya. Nah,
lamun misalkan orang kampusnya berjalan dengan baik, dosennya dengan baik, masih gana mah gitunya. Didukung. Aya nama kan Kita enggak, emang harus jadi kita mah baik-baik saja. nah, Pejabatnya tuh baik-baik saja. betul. Nah, kita lanjut ya Kang video selanjutnya. Oke, siap. Sok, Yang membunuh banyak orang itu bukan baik atau jahat loh. Bodoh atau enggak. Betul. Inkompetensi membunuh lebih banyak orang daripada kejahatan sekalipun. Iya, saya tidak pernah berani ngomong itu di publik, tapi saya 100% percaya, setuju sama. Sembarangan mau naik pesawat, safety ke situ, jebret, nah mati semua kayak gitu. Itu emangnya yang punya maskapai jahat? Enggak kompeten aja. Oke. Nah, Kami nyambung gempa kan. iya pernah di dunia gelap ya orang taros ya. Nah, Nu membunuh lebih banyak sebenarnya mah kebodohan atau orang jahat, Mas? kebodohan sih. Woi. Bener kebodohan cenah. Beda. Bodohnya nu kumaha heula gitu. Tapi Saleres nama kieu abdi pernah ngadangu deui akhirna masih ti si ieu oge sami. Inkompetensi itu saleres nama benten sareng bodoh cenah. Ai bodoh mah bisa jadi bawaan lahir, Pan. Emang bodoh ya teman. mantap oke sih. Sebenarnya mah Bisa jadi bisa tapi jadi. Nah, kalau inkompetensi adalah ketika orang sudah di jabatan tertentu, terus kita tuh lalai, malas gitu, ilmuna eueuh. Nah, itu disebut inkompetensi, Kang. Jadi lain saingan-saingan tuh ini. Nah, siga nama efek sih. Karena bodoh akhirnya jadi inkompeten geuning dah. Efek samping gitu mah. Ayeuna bener dah ayeuna we, Kang kita kalau kita lihat ya nu nyepeng ayeuna we nu deputi Bank BI saur asa namanya nu keponakan presiden teh. Beliau tidak pernah di bidang moneter, tidak pernah di perbankan, jadi deputi Bank BI, ayeuna harga rupiah teh turun. Bisa kitunya. Nu aneh deui mah nah manehna bisa di dinya kan. Dan emang anu halus rupiah turun atau naik? Naik. Berarti ya pan halus saya turun mah. Tergantung ya sebenarnya. Rupiah Secara turun berarti halus turun. Rumah kudu naik ganti teh. ya. Rupiah turun bagus kalau kita punya teknologi, Kang. Maksudnya kieu, lamun misalkan orang punya teknologi kan berarti orang memproduksi banyak barang ya. Ketika orang memproduksi banyak barang, harga rupiah orang rendah, dijual keluar teh harganya bakal murah. Tapi ketika orang teu boga nanaon, tah eta jadi cilaka. Soalnya kan orang enak nyandakan unggul barangna. Ya. Di sinanya Nya, di Cina di mana-mana mana. bisa murah. Nya, karena bahasa eta siga naha Jepang tahun 70-80-an tuh elektronik Jepang tuh mengalahkan elektronik Amerika, tapi pabrik elektronik di Amerika teh bararangkrut kan. Nah, soalnya harganya murah. Tahun 8 hiji nepi ka 80-an aya Plaza Accord disebutnya teh. Plaza Accord tuh jadi nu menaikkan harga yen hampir sebanding dengan dolar. Lamun biaya produksi mahalnya orang jual mahal teu payu cilaka we. Makanya rupiah turun lamun orang gaduh jualin gitu keluar itu bagus. Tapi lamun rupiah na turun orang teu boga jualin keluar orang cilaka soalnya orang melian barang di luar di luar kan harga jadi naik. Menurut putih kan di orang mah barang mentah yang dijual. Nah eta kan itu bisa nggak? Balik deh kan dia mahal. Nah eta ketika kita tidak punya teknologi itu gitu kan kita ngejualnya sumber daya alam. Datang kan itu jadi produk beli dari kurang harganya mahal. Tah eta lamun teu gaduh teknologi. Karena kita nggak punya teknologi untuk memproduksi itu gitu. Ya misalkan orang ayeuna gaduh nu siga nikel nu kanggo Mampu atau naon dia? lamun ieu mah masalah riset. Karena orang tidak risetnya. Makanya riset nah pentingnya eta Kang. Cina itu pernah kalau bahasa Inggris nama Great Leap Forward. Gitu deh zaman Mao Zedong lah namanya nama. Meskipun itu makan banyak korban, jutaan yang meninggal. Cuman dia tuh punya prinsip orang kudu bisa memproduksi barang orang sendiri. Jadi
makan korban ayeuna teu naon tapi kan masa depanna gitu loh. Begitu zaman tahun 79-an Deng Xiaoping tuh masuk ngegentos Mojodong eta ku Deng Xiaoping mah urang geus boga basicna ya keur produksi kan butuh teknologi anyar da tinggalin teknologina nyandakan di luar. Kumaha carana? Jadi Cina zaman Deng Xiaoping mah saya Kang misalkan asana Guangzhou mimiti teh atau mananya? Nu mimiti maju teh Shenzhen asana deket Hong Kong, nu caket Hong Kong. Jadi manehna teh kan lahan seueur, terus teh tenaga kerja banyak, hargana murah. Jadi kumaha carana urang narik teknologi ka dieu? Zaman Deng Xiaoping mah baheula sok urang boga tanah ya. Tenaga kerja urang istilahna mah loba, hargana murah. Sok lah maneh produksi di tempat urang gitu. Urang mah nganitip hiji, rakyat urang daharna dijaga lah. Jadi maksudnya meh sararehat gitu. Eta hungkul Deng Xiaoping mah. Jadi ngundang eta teh Kang, ngundang investor, ngundang teknologi nu daek produksi di urang teh kitu carana. Eta tahun 79-an, 78 79. Berarti gini teh nya. Nya. Di urang? Di urang. Dah, di urang kan akang ninggal badan. Abdi ge nembe beberapa bulan ke belakang lah nya. Aya nu rek nyieun produksi di dieu, digendeg-gendeg ke ormas, nyongkeun itu ieu. Padahal produksi ge acan. Atuh kararabur kan. Can ngena naon geus dilieur. Tanah kudu meuli hargana mahal. Urang rek ngabangun itu ieu deui. Jadi nu mahal naon? Sebenarnya mah ayeuna teh tanah mahal, tenaga kerja mahal. Perizinan Kang di urang nu mahal mah Kang. Anto. Ya lamun ku akang mah henteu nya lamun ku abi-abi mah Kang. Kemana sih? Koordinasi. Nah, sanes perizinannya bahasana koordinasi. Bener. Cenah eta oge. Ya ada ieu mah ngiring ngupingnya dongeng ya mah. Duka sih abdi. Nah, cuman kendala di kita tuh itu juga sekarang tuh. Tapi katanya juga perizinan udah mudah, udah lama lah pernah ngurus perizinan nggak tahu cepat mudah nggak. Kalau yang digemborkan dipromosikan oleh pemerintah sih iya ya. Misalkan perizinan satu pintu gitu. Iya satu pintunya. Iya. Betul. Cuman tadi cek akang koordinasinya kan. Saur akangnya ya mas, saur koordinasi abdi mah. Katanya. Nah, itulah yang lamun masalah tadi kan ketika kita masalah ini. Berarti pemegang kebijakannya bodoh atau inkompeten kan? Inkompeten. Udah pasti jelema pintar atuh nyepeng jabatan mah. Iya. Tapi begitu dia inkompeten ada kelalaian lah istilahnya mah. Jadi sih gak gitu tuh. Kelalaian sih nulalainya dulu. Kelalaikan atau dilalaikan? Kelalaian. Dilalai biasa jadi. Tapi menjawab neta. Bener. Lalai kan biasa munong wangi gini sok kana buah-buahan. Ya, nyamuna kedinya. Ayo mas gantung. Nah, ini teh makanya saya tuh sering ya Kang, karena saya banyak belajar. Jadi saya tuh mengibaratkan belajar ngobrol ini teh. Banyak belajar, banyak ngobrol. Dua-duanya. Saya tuh banyak insight dari Albert nih Kang. Wih, dia udah canggih. Saya tuh sering ngebandingin Indonesia sama Hong Kong. Naon sarwana Indonesia jeung Hong Kong? Industri propertina hebat. Tapi ketika industri propertina naik pisan dan hebat, industri yang lain pasti mati. Hong Kong yang terjadi sekarang di Hong Kong seperti itu. Nah, bisa. Karena ketika kita misalkan industri, kenapa saya bilang industri properti ya? Industri properti harganya naik sedayana, kan sayangnya banyak, istilah namanya banyak karyawan, banyak produksi. Iya. Cuman ketika propertinya naik, misalkan abdi ya industrinya teknologi, abdi rek ngadamel pabrik di dia, harga tanah geus mahal. Atuh modal kudu beuki gede. Makanya tidak berkembang. Hong Kong kan akhirnya sekarang cuman punya properti, finance-nya keuangan gitu. Sarang tourism atas eta hungkul tegaduh industri nanaon. Ketika orang tegaduh industri nanaon, negara itu tidak akan kuat. Lamun teu ngagabung deui jeung Cina gitu nya tahun 88, duka da kumaha Hong Kong. Sedangkan Cina tahun 60-an zaman Mao Zedong zaman Deng Xiaoping produksi yang harus dibuat manufaktur. Manufaktur yang dinaikin tuh Kang. Oh jadi pemimpinnya visioner lah itu.
yang sering saya jadikan contohkan tentang pemimpin visioner itu Lee Kuan Yew, Kang, Singapura. Dia juga kan sama siga Soeharto nya, mana nanti diktator siga Soeharto. Cuman diktatornya diktator bener. Jadi mana nanti geus mikir, urang mah teu boga sumber daya alam, rakyat urangan sakieu-sakieuna, tanah urang sakieu-sakieuna, berarti urang kudu naon ya? Berarti kan orang harus bisa dipercaya kan? Jadi nurek bisnis ke Asia, asup heula ka Singapura, nah soalnya orang bisa dipercaya. Nah, aya urang mah Balik ini kepercayaan berarti. kepercayaan Singapura mah. Masalah korupsi nu Keboga naon. malah sok aya nu Duit kadinya kabeh. nah karena bisa dipercaya, aya kepastian hukum. Malah sok loba nu heureuy Kang, Singapura mah kan ngan sok disebutnya segede Bandung misalnya. Jelema masa Indonesia kihan aku sararea Singapura mah teu leuh atuh. Tapi kan pangbeunghara di Asia. Karena kepercayaan. Jadi ketika kita memimpin berarti kan kita harus tahu Kang. Naonnya nu bisa kurang jual keluar gitu. Sedangkan kita dulu apa yang bisa kita jual keluar adalah sumber daya alam. Ketika orang geus sumber daya alam geus ngeunah, orang inovasi teh Kang, menciptakan teknologi baru. Jualannya terus. Nya sumber daya alam eno aya. Teu kudu mikir Kang. Kerja nu kitu mah. Siga dari sini juga menceritakan dulu timah di Belitung di mana gitu nya. Kan dulu masih ada timah. Itu timah mah. Ketika timah tuh jadi selain ada perusahaan besar timahnya, warga di Tuge kerjana tuh timah gini. Cuman karena manehna kitu mung mikir gini, budakna teh sakola, nya bodoh istilah nama. Bisnisnya gara-gara begitu ayeuna timahna habis, cilaka Kang. Dek bisnis naon manehna teh di teu sakola, manehna teh bogana naon ketika sumber daya alam kan gitu habis. Ada. Ketika sudah habis, Sudah bingung. ke mana ketika sudah habis coba. Nah, itu yang jadi masalah tuh sekarang. Kan itu juga perlu risetnya awal. Iya, ketika ayat timah sudah. Kemampuannya berapa tahun? Nah, itu Kandungannya berapa? Iya. Gitu kan? setelah diteliti gitu kan, misalkan orang tos aya ancar merenya Kang, misalkan orang timah ini akan 20 tahun ya bertahan. Meren karek berjalan 5 tahun orang geus boga untung, orang geus kudu mikir merenya, iya duit mempeng aya ya, kurang jeung naon ya, nyeun produk naon bisa ieu bae kan kadang mah kitu. Aya di urang mah henteu. Tapi orang Belitung lo bakalan duitnya. Kemana tanggal racun? Nah, aya tah mah. Ah, ber siga anu terama kumaha ber? Nah, abis itu sempat dipikir-pikir kopi nyanya kurang tuh sumber daya alam. Iya, se-Indonesia. Iya. Itu tuh sebenarnya Lu tak habis-habis Papua aja. iya, tos sabaraha gunung tapi Kang eta teh. Ya tak habis-habis. Habis-habis eta teh. Coba lamun di nya misalkan aya untung terus kurang dipikirkan rek dijieun naon kan kabiayaan meureun kan. Bahkan mantan ketua KPK Abraham Samad dia sudah bilang, Indonesia mah teu kudu kabeh bener lah nya. Pertambangannya bener ceng. Duitnya bener-bener ke negara, bener-bener ke rakyat. Atuh beunghar ceng rakyat Indonesia mah. Teu kudu nu lain tambang hungkul. Cek Abraham Samad eta teh. Tapi kan enak hanya dikuisir segelintir kan. Ya, kekuatan. Nah, nya ayeuna mah berarti kan ini teh apa yang kita obrolin kan sebenarnya ini inkompetensi ya sebenarnya ya. Entah dari pengambil kebijakan, entah dari pelaksana kebijakan. Karena Ini- kita tidak ada di sana ya. Iya. Jadi harus gimana nih? Dah, lamun kedah kumaha nama, tapi kedah semedi heula tapi kumaha ngejawab ayeuna mah malah seueur. Ngobrol. Iya, ai kita makan si Gano tadi acara pakai Surabi Suara Rakyat bingung kan jelema bararingong aya urang mah. Padahal urang teh kabayang kuduna kieu tapi teu bisa nananah nya geus urang bingung gitu. Da bingung atuh salah nanti mana mah. Lanjut ya lebih bingung. Tapi sahdana ini informasi semoga terbuka lah. Ternyata geuning salah nate di dieu gitu. Ya, banyak kisah. Ayeuna ningali presidennya meskipun nya Lee Kuan Yew bisa kan diktator, cuma kan diktator pasti tidak baik ya. Karena nu baik kan Lee Kuan Yew humpul nu abi teh sedangkan nu buruk seueur. Biasa siga Idi Amin teh Robert Mugabe. Nu Robert Mugabe tuh dia tuh presiden Zimbabwe kalau nggak salah. Ayeuna kan urang meuli tomato aja duitna bener sakieu.
Duit satroli kan mari hiji tomat kan. Berarti mata uangnya hancur pisan. Nah, tadi diktator terbalik. Dan tata diktator sih gak gitu. Si Lee Kuan Yew jarang-jarang lah. Iya gitu, mau Lee Kuan Yew kan apa yang dia bahas tuh bukan tentang ini, tapi tentang disiplin. Benar, disiplin. Meskipun disiplin belum tentu baik gitunya, maksudnya belum tentu baik tuh belum tentu lebih baik daripada orang pintar, tapi seenggaknya yang disiplin tuh biasanya lebih rapih lah gitunya, lebih benar gitu. Walaupun itu benar. Ya. Tapi santan aku disiplin gitu. Ayo nama dah. Ya intinya mah terlalu banyak orang inkompeten di kita teh. Begitu orang yang kompeten kan enak di kasus-kasus kan seueur pisan kan. Memang benar. Siga nona sih nu kapalnya nu Ibu Ira teh gini. Ketika Ibu Ira jadi direktur BUMN tersebut, valuasi perusahaannya naik, keuntungan naik, tapi dianggap korupsi. Kumaha tuh. Tah eta jelema kompeten eta teh. Tapi kalau ka didedet kan. Berarti di kita kebutuhnya kompeten teh. Nah, bisa jadi sih kan. Bisa jadi. Kayak secara ideal mah pasti butuh. Oh, iya. Tapi ketika menjalani kan, soalnya kan di kita banyak siap bos. Nah, benar. Begitu ayo menjelaskan kumaha saya. Itu kangen. Sehingga kalau yang tadi kita sempat ngebahas si Panji mah the loudest voice in the room nah gerinya ketika orang jadi atasan suara orang teh panggedena teh nu lain kan saya nah gitu nyen cilaka teh kan. Makanya perdebatan itu penting. Tapi di kita mah tidak ada perdebatan ya. Karena di kita tuh dianggapnya bukan adab kita berdebat teh. Agama ada kita musyawarahnya. Ya. Musyawarah Betul. itu kan perdebatan. Betul. Ya bahasa lemes nama diskusi lahnya padahal perdebatan. Cuman kan bukan adab kita sana. Kumaha jadi. Ya, jadi liar. Mending kita lanjut. Tanya aya liar kieu mah. Da intina mah kita ini Jadi inherent di dalam sistem universitasnya adalah skeptisisme terhadap kekuasaan. Kita tidak melalui itu. Kita tidak melalui revolusi industri. Kita tidak melalui pergulatan kelas. Setidaknya tidak antara bourgeois dengan proletariat. Kita punya pergumulan yang lain. Seperti itu. Dan di Prancis pun punya revolusi Prancis yang berdarah-darah. Punya skeptisisme terhadap Raja Louis XIV. Saya pernah kerja di Toulouse juga selama 1,5 tahun di Departemen Matematik. Saya tahu dua negara ini, Prancis dengan Inggris, sangat berbeda. Walaupun sistemnya sangat berbeda. Dia punya skeptisisme yang sangat luar biasa terhadap power. Seperti itu. Dia punya Jacques Derrida. Dia belajar tentang dekonstruksi hermeneutik seperti itu. Ketika mereka lihat rancangan undang-undang, ini kita masuk ke tataran praktis ya, rancangan undang-undang TNI. Misalnya, seperti itu ya. Rakyat melihat dan rakyatnya fasih untuk melihat yang tidak ada di situ, bukan hanya yang ada di situ. Itu namanya dekonstruksi Derrida, hermeneutics. Dia bisa melihat dari rancangan undang-undang di Prancis mana masyarakat yang termarginalisasi, yang tidak ada di situ. Karena sistem pendidikan dan riset Prancis itu lahir dari budaya skeptisisme dari masyarakat Prancis. Para intelektualnya galak, galak. Dan sudah tahu fungsi dia di dalam institusi perguruan tinggi apa. Kita tidak seperti itu. Kita masyarakat yang lebih mengutamakan sosial harmoni daripada truth. Itu di dunia akademik seperti itu. Kita hanya mengadopsi sistem dari luar. Seperti itu. Hukum kita adalah hukum yang memaksa kita untuk hanya menganggap yang terkodifikasi sebagai kebenaran. Tapi tumbuh di atas masyarakat yang tidak menghargai skeptisisme. Yang terjadi adalah autokratik birokratisme, birokratik otoritarianisme, seperti itu. Hukum, maksud saya begini, RUU yang kemarin ramai, diberikan kepada masyarakat pun juga nggak akan bisa dibaca. Karena mereka nggak paham tentang skeptisisme. Nah, nyari skeptis, Kang. Pantes paham tadi. Aya di orang makan ka pemimpin teh kudu nurut. Nya teh. Sering kadang kan gitu. Sedangkan negara-negara maju tuh justru ketika pemimpin tuh ulah dipercaya pemimpin mah. Harus dipertanyakan terus. Tapi nah orang diajarkeun beda.
Sistemnya sistem komisi. Bener komicong. Nah soalnya bener Kang, Abi kan mikirannya, lamun misalkan kan kemarin aya demo rancangan undang-undang ieu. Rancangan undang-undang mah dipasikeun ka Abi, ka orang-orang maca da moal ngarti. Emang dibikin ngerti maksudnya. Karena kita tidak pernah diajarkan untuk mengerti kan. Jadi kan namun maksudnya teh kayaknya hermeneutik teh. Misalkan aya hukum baru ya. Hukum baru akan rencana undang-undang baca. Lamun masyarakat yang sudah diajar untuk hermeneutik, manehna teh geus apal. Oh, ieu teh aya undang-undang saha nu diuntungkeun, saha nu dirugikeun. Tah eta teh tos tiasa ketebak geuning Kang. Oh, undang-undangnya ternyata nu dirugikeun ieu. Aya di undang-undang kan malah tulisannya nu dirugikan orang. Henteu tah. Lamun di luar teh tiasa maca siga kitu. Apa yang baru? Oh, saya yang dirugikan, oh saya yang diuntungkan. Tapi di kita mah begitu pembuatan undang-undang baru juga tidak pernah dibuka juga kan. Jadi, ya. Nyarios, ini sudah kelibatan masyarakatnya, padahal kan duka gitu. Nah itu dia, karena kita tidak punya skeptis pada pemimpin kan. Karena di kita mah feodal teh. Jadi segala tadi kan kita sempat bahas tadi soal sosial harmoni kan. Nah abdi sareng Abed sempat ngebahas Kang. Kan ya, kita bicara masalah adab ya. Adab ruang tamu dan adab ruang kelas itu kan beda sebenarnya mah. Di urang mah disarwakeun. Mun adab ruang tamu misalkan kita bertamu di tawisan segalanya kudu nya ulah ngeluh gitu. Sedangkan di kelas kan beda. Naon dipasikeun ku guru, urang teh kudu nyangah. Oh, nah sia kitu, kudu kitu gini. Tapi ketika orang seperti itu kan pasti di orang mah dianggapnya teh sopan kan. Ya. Selain itu juga Kang ada satu lagi ini yang sangat penting ya. Kita itu ilmunya lamun sebenarnya ini dimulai dari, saya nggak tahu mulai dari mana, cuma yang tokoh terkenal tuh Imam Malik, Mahjab Maliki. Dia itu pernah ngatain kalau ilmu itu harus dicari kan. Jadi misalkan ilmu ada di itu orang nu kudu ka ditu gini, lamun orang yang diajar teh. Nah, cuman kan kondisi zaman baheula mah informasi hese. Kondisi zaman ayeuna informasi babari, ketika si nu boga ilmu eta teh mereka urang neangan nu babari. Kan seperti itu teh gini. Ketika orang seperti itu, ayeuna kan ada bentrokan nih ilmu-ilmu teh. Siga Abi banyak belajar, tapi kan Abi pas kuliah kan rata-rata bukunya tuh pasti orang luar kan. Bukan dari kita. Padahal di kita ge aya. Jadi jika nama cukup ngalbetnya. Cukup inget. Tapi ini tuh sebenarnya pentingnya kanggo masyarakat. Ya, itu penting. Cuman ya kumaha minimal mengetahui ya. Ya. Jadi kan kumaha menyampaikan iya ke masyarakat secara luas gini Kang. Ya seperti berita ini kan posisinya saya juga baru belum paham, baru tahu. Iya, ternyata ayahnya ngobrolkeun kieu gininya. Nah sekarang tuh konten-konten seperti itu lagi ayah, cuman tidak berani ngomong berarti. Nah, eta mah karena semenjak 98 Kang wararannya teh kan nyaman baheula mah tuh. Tiba-tiba nyelem ting nggak mana gitu. Kalau sekarang semenjak 98 teh mungkin masih istilahnya masyarakat kita, pemerintah kita, baik orang-orang tua kita tuh masih reuas kan. Zaman baheula mah meureun urang teh ngadengekeun pasti ti ahli ieu, ti ahli ieu. Tapi begitu ayeuna informasi dibuka kabeh, geuning loba pendapat teh. Eta meureun nu nyieun reuas teh. Ternyata pendapatnya lain ieu hungkul, iya bisa ieu ge bisa ieu. Nah, gitu. Ini masalah hermeneutik. Jadi kita sekolah tuh diajarkan untuk menghafal bukan untuk mengerti. Nah, itu kan kendalanya tuh. Karena abis sok ngadangunya nu diajar. Nya siga-siga kan dia matematika juga. Matematika itu kan sebenarnya malah diajar rumus, tapi untuk diajar problem solving sana. Menyelesaikan masalahnya abi tengah terus lain abi sana budak matematika, cuman kalau pikir-pikir nya oge sih. Jadi paham ya. Tapi liar bener. Tapi itu penting gitu. Nya kumaha nya kada minimal tengah arti bisa ngajorowok lah. Nah, ada apa? Nya gitu. Lamun ku urang tengah-tengah jorok ke sahanteuna jadi leuwih loba nu ngadenge tah gitu. Gua paling naik lanjutan aja kan. Saya pengen tanya dari sudut pandang seorang intelektual seperti Anda. Dengan model yang terjadi di kita, apa risiko yang kita hadapi? Tingkat bias seperti apa risikonya yang kita bisa hadapi?
karena tidak ada semacam rule of the game bagaimana sih menulis ulang sejarah itu. Sejarah itu adalah domain saintifik, Pak. Sejarah itu interdisipliner. Sejarah adalah narrated past. Narrated intinya. Jadi ada faktor subjektif di situ. Pertanyaannya kalau diberikan pada saya, apakah kita patut menulis sejarah kita? Ya, of course. Fine. Permasalahannya adalah akuntabilitas, inklusivitas, dan transparansi, pertanggungjawaban seperti itu. Dan kalau mekanismenya jelas dan semua publik diikut sertakan, di Inggris toh juga negara yang ya, secara sejarah itu tua sekali, pernah menulis ulang sejarahnya di dalam kurikulum tahun 2013, bukan tahun 17 sekian gitu. Gitu. Jadi saya tidak anti penulisan sejarah ulang, tapi mekanisme yang inklusif, transparan, akuntabel. Karena kalau tidak, yang terjadi adalah konflik relasi antara ilmu dengan kekuasaan. Kita hidup dalam autokratik birokranisme, gitu, atau birokratik otoritarianisme. Sejarah bisa berpotensi menjadi sejarah mekanisme atau alat bahkan untuk membungkam. Permasalahannya gitu, kita sadar akan implikasi dari kalau sejarah itu dituliskan dengan tidak menyertakan publik, maka dia tidak punya legitimasi untuk menjadi landasan melakukan kebijakan. Seperti itu, bahkan bisa menjadi elemen atau mekanisme penindasan. Seperti itu, maka penting agar prosesnya panjang, bahkan cenderung berbelit-belit, supaya ada kepercayaan publik yang bisa dibanggakan dari sejarah itu. Nah, iya kan tadi disebutnya Kang Nu. Sempat ramai kan ya penulisan sejarah. Saya bahas tadi. Ya. Tapi Nu tadi disebutkan inklusif, akuntabel, dan non jadi itu inklusif, akuntabel, aja transparan. Transparan, terbuka. Inklusif itu kan maksudnya Kang semua tuh harus terlibat. Dan sejarah mah misalkan ayeuna ngomongin sejarah Orde Baru nya Kang, Akang di jalan di kota Bandung siga kieu ninggal Orde Baru teh. Meureun orang nu di Surabaya ninggali Orde Baru siga kumaha. Kalau eta mah sebetulnya dari dulu juga harus. Harus. Tapi kan tidak ada ya. Nah, di kita mah seakan dihilangkan kan. Soalnya siga ayeuna we, yang sempat ramai itu kan bukan dihilangkan. Nah. Ya, kelompok tertentu. nya teu payu kan. Sinu lain itu kudu nyaho. Nah, ini tuh kan siga kalau ada tahu mah aksi Kamisan kan. Aksi Kamisan tuh sudah dari tahun udah berapa ratus kali tiap hari Kamis kita tuh akan demo di bukan demo ya, demo damai gitu di depan gedung di istana, di depan istana. Jadi untuk kasus 98-nya gini kan, korban-korban Soeharto kan PKI teh iya kan. Bahkan yang kemarin sempat ramai itu ketika menteri itu bilang kan tidak ada pemerkosaan, tidak adanya kayak gitulah ya. Ke kaum Chinese itu nggak ada kok, padahal korbannya seueur. Bahkan Abi ngadang rencangan Abi itu jadi arsitek di Australia ketika tahun 98 banyak kok yang Chinese tuh para rindah ke Australia, jadi kok rencangan Abi itu dipangmelariankeun Bumina, dipangmelariankeun Padamelana seueur teh. Tapi itu tuh dianggap tidak ada karena apa? Karena buktina cenah Kang. Piraku atuh tahun sakitu terus pemerkosaan aya CCTV. Ya malah aya atuh dek bukti di mana nu kitu. Bukti saksi mah ada. Saksi mah mungkin ada. Tapi dipercaya atau tidak kan itu masalahnya. Sampai sekarang terbukti. Banyak yang terbukti cuman ya enggak karena itu jadi kita tuh gini kan. Hukum kita itu kan hukum dari Perancis ya yang dibawa Belanda. Kita itu disebutnya Napoleon Code, kodifikasi. Kodifikasi itu adalah yang menjadi bukti itu kudu itu gini yang harus positif, entah itu ada catatannya, entah itu ada CCTV yang kayak gitu. Nah, itu baru dianggap sah gini. Ketika orang ngedongeng kita tidak rada kurang gitu, rada kurang dianggap. Udah menang malah ngobrol gitu. Wow, jangan bahulah ngobrol siga kieu mah. Iya, saha nu leungit teh heula. Iya siga namanya. Paling gede. Nah, itu tuh banyak yang kayak gitu yang sekarang tuh dianggap iya. Padahal inklusivitas ieu mah nyaritakeun tadi manehna nyaritakeun kan di Inggris 2013. Jadi penulis sejarahnya mah ada sih ilmuwan. Cuman ketika ilmuwan sudah nulis sejarah, disebarkan ke masyarakat. 15.000 masyarakat terlibat jadi memperbaiki sejarah tersebut. Nu siga tadi cek Abi. Ya. Misalkan orang di Bandung siga kieu pandangan, tapi di Papua makan beda. Jadi tidak sama rata gini. Nah, sejarah kita ya. Tidak ada rakyat yang dilibatkan. Iya. Di orang mah tiba-tiba iya sejarah kieu, ieu teh enggak ada padahal. Nah, filmna kieu. Nah, dikit teh kayak gitu kan.
inklusivitas jelas nggak ada, transparansi saha nu nyieun saha wae nu terlibat, kumaha nyieunna, akuntabel masalah akuntabilitas masalah sumberna ti mana bisa. Teu apa. Padahal cek si balik dari cek si iya, orang ngomong ke sejarah itu kan sainsnya narrated fast. Jadi istilahnya mah narasi yang diceritakan teh gini, masa lalu yang diceritakan. Ketika ngomong ceritakan kan nu tadi cek abi sudut pandangna beda-beda. Cek orang Bandung sih kieu, cek Jakarta kieu, cek Surabaya kieu, cek Papua kieu, cek Sumatera kieu, cek Sulawesi kieu kan beda-beda. Dan tidak mengalami hal yang sama gitu. Nah, eta teh tidak dianggap kan di orang mah. Jadi kumaha ya penulisan sejarah teh? Percaya moal. Liarnya. Pembuktian sejarah tidak ada. Dah emang sulit dibuktikan juga kan. Dah karena itu kan alasan teh. Namun misalkan tadi pemerkosaan, mana buktinya? Padahal korbannya banyak yang sudah bersuara, tapi kan tidak dianggap dah bukti CCTV. Ya emang kayak zaman dulu deh, benernya kita dijajah, bangun ini nggak bangun itu, tidak ada pembuktian. Padahal mah cenah ku Belanda lagi dibayar. Hanya anyar panarukan lah. Nah, itu dibayar, cuman duitnya ku Menak sebatana. Bahala naon gubernur naon. Hanya residen, bupati. Residenan bangsa urang. Bangsa urang. Nah, jadi dari sana baru juga jadi gitu ya turun temurun. Pang nama Kang nu meureun ieu mah meureun dukanya. Nu ayeuna aya di laluhur teh sigana mah masih sadudulur keneh jeung nu baheula menak. Jadi kumaha meureun. Eta benar anyar panarukan tuh kan disebutnya kan kerja rodi jak kerja paksa. Ternyata di Belanda tuh catatannya ada pembayaran. Di mana kan itu nyangkutnya kan? Cuman pika sebelena orang Belanda tuh adalah apal merenya sistem di dia kan feodal. Si masyarakatnya nurut ka menak daripada aing ka masyarakat langsung lieur, menak na we hungkul geuning nu diajak kerja sama teh. Nah, naraten pas kan eta teh. Jadi yang diceritakan gitu. Lamun eta mah aya buktina di Belanda. Memang betul, kan baru dibuka kamari-kamari. Iya. Tahun ini ya Kang ketika abi penasaran. Nah, kita di pembuktian di Kitana nih. Iya, di Kitana. Wah, di kita mah gaib lah sebenarnya. Pembayaran apa? Mitos itu cendah. Dimitoskeun diulang. Tahun ini mah abi penasaran kan lanjut tadi tahun 88 ketika kerusuhan eta kumaha Kang di Bandung kan Akang di jalan. Saya 88 waktu kejadian besar saya ada di Majalaya. Nah, besoknya ke sini udah hancur Bandung. 98 tuh saya di Majalaya. Pas kejadiannya Majalaya. Saya antisipasi besoknya. Tapi ketegangan. Pas di tempat tidak ada. Saya tidak ada di Bandung 98 pas kejadian. Mana kok tahun 88 nih lah. Sigana hari wangka itu kadi ya merenya. Itu oke sih. Itu. Di Bandung mah tidak terlalu merenya atau tidak terlalu. Nggak separah Jakarta. Dengar informasi, petupan awalnya dari Bandung, Bandung meletus semua. Tapi di Bandung sendiri mah teh. Di Jakarta we ieu mah nya. Ya karena kekuasaan kan ada di sana ya. Nah, itu narated pas itu teh. Di Bandung mah aman berarti nya. Aman yang tidak terjadi seperti apa tidak. Mungkin hanya gedung-gedung saja. Iya. Iya. Sampai ke kasus apa pelecehan. Nggak dengar di Bandung. Nggak dengar di Bandung. Aman berarti leungnya. Aman Bandung 98. Penjarahan juga asa nggak ada. Cuman gedung-gedung tertentu. Iya. Berarti sih cek Akang kemarin Bandung mah ngahiji lamun aya ti eksternal mah nya. Lamun internal sorangan emang ti tiasa ngahiji, tapi ketika eksternal langsung ngahiji. Jadi berbicaranya tetap gitu mah kelompok. Sudah berkelompok itu akan berbeda. Kalau setelah internal masing-masing masih teman. Iya. Ngomongin sejarah mah juga Kang di Indonesia kan banyak sejarah yang ditutup ya. Oh iya tuh. Siga ada salah satu sejarah Indonesia yang paling kelam tuh disebutnya masa bersiap kan. Dari tahun 45 sampai 49 kalau nggak salah mah yang di Depok sih yang itunya banget mah pembunuhannya Jadi masa keos-keosnya Indonesia. Tapi abdi nganu di Belanda mah aya sih kan catatanna teh. Soalnya korbannya memang banyak orang Belanda sih pada saat itu mah.
Jadi turunan-turunan Belanda yang kebanyakan di Depok. Makanya so kayak kita hari Belanda Depok. Soalnya emang di Depok teh Belanda zaman dulu mah lo Bandang gini. Ya benar istilah Belanda Depok sampai sekarang menarik kan, Belanda Depok. Banyak keturunan Depok Belanda. Iya. Nah itu di situ tuh ada korban sebutnya masa bersiap itu teh. Lamun masa sejarah nama abdi ge kadah ka Belanda kemudian kadah ninggal nu sabenerna siga kumaha. Susah di kita itu untuk dibuktikan. Nah, Ringnya banyak. di kita malah kagok kan. Bilih teu sopan, bilih teu naon tah di orang gitu kan. Padahal ini makanya ada ini fakta baru lagi dari saya. Saya pernah ngobrol sama orang DNA ya, ahli genetik. Dia kuliahnya di Spanyol, datang tadi. Dia tuh neliti genetik dari Sunda. Bukan Sunda sih sebutannya mah Nusantara. Jadi kita tuh sebenarnya genetik tuh ada dua, ada land people sama sea people. Jadi orang laut sama orang darat. Kita tuh orang Sunda, orang darat, dan kita tuh egaliter kan sebenarnya mah. Egaliter teh nya siga misalkan orang ninggali ka akangnya, jadi teu nganggap akang leuwih kolot. Biasa gitu. Nah Sunda tuh sebenarnya mah siga gitu. Adab. Iya, land people bukan adab, kita tuh egaliter aja. Jadi kita tuh sama gini, rasanya sama. Ketika ngomongin adab itu tuh adalah ilmu dari Mataram kan. Dari Mataram udah feodal masuknya. Cuman karena terlalu mendarah daging di kita, nah jadi kita tuh agak siwer gitu mana nu Sunda mana nu. Sebenarnya kan gubernur sering bilang Sunda mah egaliter. Bener atau kan? Memang egaliter. Egaliter mah nu siga nu tadi cek abi. Adab di kelas itu kan adab kelas tuh nu penting mah orang menang salah, ada kemungkinan dalam masalah. Tapi orang tuh menang bohong ketika ngomongin masalah ilmu gini. Tah eta siga kitu. Iya mah. Beda jeung bertamu nya. Ya, beda. Lamun bertamu mah kan aya iya. Iya we, ieu mah pertanyaan $1 juta ya penting. Adab heula ilmu heula kan. Menurut saya adab dulu. Nah eta teh kan. Ya kalau orang yang punya adab pasti berilmu. Lanjut Abel, adab heula ilmu heula. Bingung sih. Tapi lamun sering ngedenger, Ada pula. nah abdi hungkul na beda cek abdi mah ilmu heula. Nah, abdi mah kieu logikana Kang. Lamun adab tanpa ilmu buta. Dia nggak tahu kemana. Tapi lamun ilmu, Barusan yang diomongin adab dulu, ilmu dulu. ilmu dulu. Mencek saya. Barusan nyebut adab. Enggak, ini mah contohnya. Contohnya. Ini jadi saya teh gini Kang logikanya. Lamun adab eueuh ilmu buta, tapi lamun ilmu eueuh adab kesannya kasar ya. Tapi ada kebenaran di situ. Nah ada kebenarannya. Ya siga nu tadi abi kan ilmu ada bisa bernama ilmu kan. Cuman nu tadi teh ku abi dibedakeun. Aya ada beruang kelas ada. Tapi kan di urang mah teu dihijikeun we. Padahal eta teh ilmu adab naon lagi kita enggak jelas. Karena naon tuh jadi gitu. Lamun cek saya mah balik deh itu karena yang tadi Kang. Ini mah cek Profesor Anar Gonggong ya abi yang mengutip. Kita itu karena pernah dijajah oleh dua sistem. Pertama feodalisme, yang kedua imperialisme. Jadi posisi kita tuh struktur kuasa kita tuh kayak kasta teh geuning Kang. Ketika inu luhur lamun imperial manupang luhurna Belanda di tengah menak nu dihandap teh urang sipil geuning. Karena geus diposisikeun siga kitu, urang teh teu bisa ngomong ka luhur, nu tengah teu bisa ngomong ka luhurna deui tah siga kitu geuning. Itu teh mendarah daging sampai sekarang Kang. Lamun urang ayeuna di kelas ka guru, enggak kayak gitu, dianggap teu sopan. Padahal ruang kelas kan ruang kita untuk belajar gitu, untuk berdebat gitu, berdebat ide tapi ya bukan Kayak gitu guru nu paling benar ya. nya. Padahal kan ya can bentuk gitu loh. Nah, ini yang sekarang jadi problematika di kita teh. Nah, ini Kang Bagus Mulyadi itu dia tuh kerjasama dengan gubernur dan dengan pemerintah Jawa Barat lah ya. Dia itu membuat namanya Kisunda, buku Kisunda. Jadi yang dari Bagus Mulyadi. Baru kemarin tuh siapa? Iya, nonton lah. Itu abis kayak tak cangkengnya. Itu keren. Itu teh jadi kerjasama dia tuh sama ilmuwan diaspora yang ada di Inggris, yang ada di Australia, yang di mana? Hampir Eropa. Ya, hampir semua Eropa. Ngumpulin semua naskah Sunda yang ada di tentang ilmu pengetahuan tentang kayak gitu, dijadikan buku itu teh. Kakarain kan katanya. Larinya ke Kisunda semua ilmuwan itu. Iya. Dan ternyata kan lamun di Sunda mah di Kisunda ieu mah hubungan orang Sunda sareng alam mah hubunganna teh justru alam lebih tinggi daripada kita. Jadi orang teh kudu ngajaga alam kudu kitu. Sedangkan ilmuwan barat teh anu cek ieu kan, ilmuwan barat itu menganggap alam itu berguna karena ada gunanya untuk sanes bergunanya, posisi alam itu penting karena ada gunanya untuk kita. Padahal di urang mah teu, urang kudu ngajaga alam. Lain karena aya gunana atau henteu gitu.
Nah, itu teh ada di Kisunda. Ai bukuna wita can kengeng sih. Cuman katanya nanti akan ada sih di Nottingham, dia kan Iya. profesor Nottingham. Akang nonton ada di Baru kemarin belum lengkap itu. teh dongkap Kak, masih Kak di apanya? Gunung Sate nya? Di YouTube. Di YouTube. Nah, dia tuh kayak gitu membuat Kak. Saya tadi lihat orang mana kalau lihat bahasa juga ya orang Sundaan. Ya, Bahasa Sunda lagi. kuliah di ITB dia tuh. Kuliah di mana, Iya. kerja di mana. Ya, itu. Kerja S1-nya di ITB, S2, S3-nya di Taiwan dia tuh. Kerjanya sempat di Prancis dan di Inggris, jadi profesornya mah di Inggris. Di situ, enak. Hanya kal abdi mah. Pinter sih eta teh. Tapi ternyata pinternya gitu langsung pinter sih Bet. Pas di ITB-na pun dia tuh karena IPK-nya nilai hasil IPK-nya kecil, dia tuh nggak bisa kerja kemana-mana. Matangna ngabelaan ke Taiwan ya kan. Ketika cenah cek manehna teh bahasana, lamun tonggong urang geus nempel kana tembok, langsung jadi segala potensi dina urang teh jadi mah jadi pinter gitu teh. Soalnya pas ketika ke Taiwan bahasa Mandarin tuh bisa. Duit tuh boga. Tapi orang kudu diajar, lamun orang nilai goreng, orang dikeluarkan di kampus. Jadi mau nggak mau kan, ya istilah mah tonggong geus napal kana tembok kata mah tah. Geus pilihan deui, geus teu bisa mundur deui. Nah, karek potensi teh. Mungkin karena itu sih saya pernah dengar gini Kang. Biasanya teh hard time make strong people teh geuning. Strong people make good time make weak people teh geuning. Jadi ketika urangna siga mungkin ya dari zaman dulu Orde Baru, urang teh geus biasa diberengeunah benernya ku Pak Harto teh. Jadi jelema-jelema urang teh lemah sigana, bener teh Kang. Kangenahan teh. Nya. Lamun lamun tadi ngedenger cerita Akang makanya kalau kita bisa dibilang itu kan hard time ya di daerah Ciroyom tuh. Ketika hard time menciptakan siga Akang tuh jelemana strong people lah, bisa dibilang strong people kan. Bener atau enggak? Ya itu dia diciptakan dari tadinya, dari Iya, sananya. Kita kan betul. Iya. melihat, mendengar, mencoba. Iya. Tapi dari waktu sulit kan lamun Iya. lamun baheula segala ya meureun Akang ge. Wah, menjauhkan itu. Iya, terlena meureunnya. Siga saha terlena teh? Iis dah eleh. Ikut Nurjana ya. Hanya aja Ika Nurjana. Nah, berarti lamun sekarang ya kan kita ngebahas Nah, tentang kembali ke terlena. Kita terlena tidak? bisa jadi sih Cek Abi mah bisa jadi kan. Lamun Cek Abi mah kita tuh ada di posisi sudah weak people. Oh, Jadi karena kita dulu ini, sekarang kita di posisi weak people Indonesia tuh. Jelemana keur lemah. Sigana tadi disebutin ku si Bagus kan, nah negara tersebut bisa maju karena akademisi negara lah. Jadi si dosen peneliti manehna nyaho posisi manehna di mana gini. Ketika pemerintah kieu manehna kritik, berarti kan garalak manehna. Ai di urang tuh kan henteu. Pani urang mah dikritik, eureun jadi dosen. Nah, Eureun jadi rektor. Eta kan menjadi kenalannya masalah di administrasi. Masalah administrasi, masalah inkompetensi yang bikin administrasi. Ya, itulah pokoknya.